Nyob zoo rau uas cov niam cov txiv thiab nrog rau cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab ntau yog lub sij hawm no nej sawv daws kuj tseem rov qab los koom kuv dua thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias txhua tus los koom kuv nyob rau lub sij hawm no los yuav tau txais thiab ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no los tham ib tug niam tsev nws tus ntxhais qhov teeb meem uas nyob li tus ntxhais yog mus yuav txiv tau plaub lub hlis ntau, ces uas lawv yeej txaus siab xa tus ntxhais rov qab tuaj. Ces uas tom qab uas xa tuaj tau yog ib lub hlis ntau xwb yom, ces nyob li tus qub vauv ntawd na, rov qab tuaj muab tus ntxhais yuam, muab tus ntxhais khoo nrog nws mus pw hav zoov tau ib as thiv nkaus, ces uas mam li mus nrhiav thiab ntes tau no na. Ces uas tus niam tsev no lawv tsis txaus siab yom, lawv hais tias tsis yog lawv cob tus ntxhais khiav, yog lawv tsis nyiam tsis xav yuav, lawv txaus siab xa tus ntxhais tuaj, twb tsis ua plaub ua ntug dab tsi rau lawv. Ua li cas lawv tsis hais lawv tus neeg tseem tuaj muab tus ntxhais yuam khoo khiav mus pw hav zoov tau ib as thiv thiab. Ces yog li no tsis txaus siab yuav kom lawv kho tus ntxhais tam li yog kho nkauj xwb no na. Ces uas nyob li tus niam tsev no nws tham uas cov Hmoob ntawd lawv tsis lam kam los kho tus ntxhais, lawv yeej kam kho tab sis kho tsawg no mas. Ces uas tus niam tsev no nws thiaj li xav kom kuv tham qhov teeb meem no tso rau saum huab cua rau sawv daws mloog thiab. Es nyob li cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas tab tom tos mloog qhov teeb meem no, tom qab nej mloog tag ne, nyob li sawv daws ho pom li cas? Sawv daws yuav hais tias, o, yog nej tham nej nyaj hoob npaum li nej lawm ces kuj yog ntau thiab tsis yog lawm no los nej ho teb rau tus niam tsev no thiab. Ho nyob li nej ho hais tias, o, cov Hmoob ntawd lawv yeej yog txhoj txwm tuaj ua rau nej, yog kho txij li no xwb ces lawv los yeej muaj ntxhais ib yam, yus yeej muaj tub, coj yus tus tub mus nrog lawv tus ntxhais khiav mus pw hav zoov tau ib as thiv ces tsum xwb. Kho li lawv kho thaiv lawv tham yeej tsis yog no los nej kuj tham thiab teb los rau tus niam tsev no thiab no na yom. Dhau qhov no na, ua ntej kuv yuav tham qhov teeb meem no los tus phooj ywg twg los tshiab nyuam qhuav los caum tau kuv tshooj tshiab no, es pab los nyem lub taub tes thiab los kov like kov share yom, es los tiv tam, es txhawm rau qhov nej txhawb ib qho dej siab dag zog pub rau kuv yog tus tham thiab, es kuv zoo siab muaj lus ua nej sawv daws tsaug na. Mas nyob li tus niam tsev yog nws kuj tham li no, nws tus ntxhais ntawd mas yeej muaj hnub nyoog 26 xyoo lawm na. Ces uas nws tham tus vauv ntawd twb tau li ib tog xyoo lawm thiab. Ces nyob li ib hmo ces tus vauv txaus siab tuaj coj tus ntxhais ntawm tsev mus na, mas tus vauv yeej tuaj lees hais tias nws yuav tau mas nws yeej yuav tsum yuav xwb. Nws yuav tau nws yuav tsum hlub thiab nws ua tau nws yuav tsum yuav xwb. Lo lus tias ua tau yuav no mas vim hais tias tus niam tsev no lawv yeej paub tias tus ntxhais thiab tus vauv nkawd tau pw ua ke los lawm, ces thiaj li muab lo lus tsam thawj los mus hais rau tus vauv tias koj ua tau koj yuav kom tau. Ces tus vauv kuj teb tias ua tau yuav tau, ces thiaj li coj uas tus ntxhais mus. Ces thaum coj mus ces twb tau ib tag kis tsis pom lawv tuaj hli xov li yom. Tiag tiag ntawm peb Hmoob, yog hais tias coj tus ntxhais mus txog tsis muaj kev cov nyom tsis muaj kev nyuaj dab tsi, mas kaj ntug tag kis yuav tsum muaj kwv tij tuaj tshab lub xo. Tab sis tau ib tag kis thiab ib hnub ntawd tsaus ntuj yeej tsis pom ib tug tuaj muab lub xo tshaj lub xo li. Ces thiaj li tias kav liam puas chawj, tos hnub tshiab los sis hnub thib ob ntawd seb ho puas pom lawv muab lus li cas tuaj. Yog hais tias tsis pom thiab no los txaus tso lus li cas mus los mam li tso. Ces tau hnub thib ob, twb yog tsaus ntuj na twb tsis sawv ntxov thiab na, mam li pom cov Hmoob ntawd ob tug kwv tij tuaj muab lub xo. Ces thaum tuaj muab lub xo ces tus niam tsev no thiaj li tau nug ob tug Hmoob tuaj Hmoob lub xo ntawd hais tias, ua cas peb kev cai Hmoob no mas raws li peb yeej muaj tub yuav nyab, yog coj hmo ntuj no ces kaj ntug yuav tsum muaj kwv tij tuaj Hmoob lub xo lossis tuaj khuj niam khuj txiv. Ua li cas nej twb tau ob hnub, hnub thib ob tsaus ntuj no mam li tuaj, yog xav nug hais tias tom tsev ne yog puas muaj kev cov nyom dab tsi nyuaj txog ntawm tus ntxhais thiab tus vauv na yom. Ces nyob li ob tug kwv tij uas tuaj Hmoob lub xo ntawd yeej teb lus meej hais tias, hais txog tom vaj tom tsev yeej tsis muaj kev cov nyom dab tsi, tab sis lub caij no kwv tij los pw liaj pw teb tag, ces yeej hais kiag tias nrhiav tsis tau tus tuaj tham nrog nej cov ua niam ua txiv tham li. Ces yeej hais kiag tias thov nej ua niam ua txiv zam lub txim pub ntag, tsis yog tias muaj lus dab tsi rau tom lub khaub khua lub neej es thiaj li tsis tuaj. Yeej tsis muaj, tsuas yog tias kwv tij pw liaj pw teb tos kwv tij los xwb. Ces tus niam tsev no thiab cov kwv tij tias tsuav ho yog li ntawd. Ces tom qab tuaj Hmoob lub xo tag nrho xwb ces ob tug kwv tij tuaj tham uas tshoob Hmoob lub xo na yom, thiab tham kiag txog ntawm kev noj tshoob kev noj kev haus. Ces nyob li lawv tuaj thov ncua no na, ces tus niam tsev no lawv hais tias, ncua tshoob ncua kos ces ntshe yuav ncua xaiv ncua lus ncua plaub ncua ntug na, ces tsis pub ncua, ces peb tag kis ces nej tuaj na. Ces tshoob kos twb tsis noj loj loj, noj thooj teb thooj chaw xwb, ces noj li tshoob Hmoob xwb ces kom kav tsij tuaj. Leej twg los maj maj liaj maj teb maj qav maj num thiab ces tuaj ua li tshoob, tuaj ua tsuag tsuag kom tiav ces tsum. Ces nyob li tau peb tag kis kiag xwb ces lawv kuj tuaj ua tshoob, ces thaum tuaj ua tshoob no ces raws li hnov cov uas poj niam Hmoob uas tuaj tom ub tuaj ua tshoob na yom, lawv kuj tham tias, thaum coj tus nyab mus txog mas yeej niam pog yeej ua nyuaj kawg, niam pog yeej tsis pub yuav li ntag, tiam sis nyob li txiv yawg yog hais tias yuav tsis yuav twb coj los txog ces kom yuav no ces coj kwv tij tuaj sab laj coj lwm kaum lwm ces kwv tij thiaj tias kom kav tsij lwm xwb ces thiaj lwm qaib nkag mus hauv tsev. Mas nyob li tus me nyuam thiab tus ntxhais thiab tus vauv pw nram zoov ib hmo kaj ntug, mas twb kaj ntug mam li sib tham coj lwm kaum lwm mam li lwm qaib rau no na yom. Ces tej lus no yeej tham, thaum lub rooj tshoob yeej hnov lawv tham tab sis kav liam puas chawj, tsis tham li no na yom. Ces tom qab ua tshoob tas kiag mus, ntshe tau yog peb hnub los yog plaub hnub ntawd, ces nyob li tus ntxhais tus vauv kuj tuaj saib niam tais yawm txiv mas yog. Ces thaum tuaj txog ces yeej paub hais tias nram niam pog txiv yawg tsev mas yeej muaj qav muaj num na, ces tuaj nrog nkawd nyob tau ob hnub xwb yom. Ces nyob li tus niam tsev no twb hais rau tus ntxhais tus vauv hais tias, seb nram tsev ne puas muaj qav muaj num ua na, muaj liaj muaj teb ua ces neb tuaj saib ua niam ua txiv nrog wb nyob li no xwb, neb rov mus pab niam pab txiv niam pog txiv yawg ua teb na. Ces nyob li tus vauv thiab nrog rau tus ntxhais yog kuj teb tias, nram zos mas yeej muaj teb muaj ntau ua na hauj lwm os, tab sis tuaj txog pem no lawm ces pab neb ua niam ua txiv ua teb hnub puav tso mam li mus los yeej tau kawg tsis ua li cas. Ces kaj ntug kiag tag kis ntawd xwb ces niam pog hu loo tuaj ntag, hu kiag rau tus ntxhais ntawd tias, nyab, es neb nyob pem niam tais, neb noj pem niam tais xwb neb tsis los tsev los ua cas? Yog tias neb nyob pem neb, neb tsis los tsev lawm no ces los thauj neb cov nra mus kom tag pem neb, tso los no los ti ti tsev tas zog. Ho neb tias neb yuav nyob tsis tau pem neb, neb yuav los nyob nram no no ces nram no los yeej muaj liaj muaj teb neb ua thiab, yuav los ua teb nram no. Ces nyob li tus ntxhais cia li tsis pom qab teb li cas, ces tus ntxhais teb tias, ua li ntawd niam, wb twb npaj tag kis noj tshais kiag no ces wb los xwb thiab. Ces kuj txawm tua xov tooj lawm no na. Ces tus niam tsev no txawm hais rau tus ntxhais tus vauv ntawd ntxiv hais tias, neb niam hu tuaj li ntawd ces wb los tseem tshuav teb thiab tab sis wb mam ua es neb mus pab niam pog txiv yawg ua na. Ces tag kis ntawd ces kuj ua tau qho su ces ntim su rau tus ntxhais tus vauv kuj los mus tsev lawm. Ces nkawd sib yuav tau plaub lub hlis ces tuaj saib niam tais yawm txiv, ces tuaj saib tib zaug thaum peb tag ua tshoob mus es peb tag kis ntawd tuaj xwb ntag, ces yeej tsis tuaj li lawm. Ces yeej hnov lus paj lus cua hais tias niam pog txiv yawg mas yeej tsis tshua nyiam tus tus ntxhais ua lawv tus nyab. Nyob li txiv yawg no mas kuj yuav tsis npaum cas, tiam sis nyob li niam pog no mas kuj yuav tsis tshua nyiam, tsis nyiam kiag no los mas. Ces nyob rau ob tug sib yuav tau li plaub lub hlis ntau yog, ces lawv kuj tau mob lus tuaj ua ntej tias, o, nyob li tus niam pog los sis yog tus tub tej zaum yuav tsis tshua nyiam nyob li tus ntxhais pes tsawg los sis tus nyab pes tsawg ces tej zaum lawv yuav rov xa tuaj. Ces tus niam tsev no thiab nws tus txiv thiab cov kwv tij tias, o, yog tias ob tug me nyuam tsis yeem sib yuav lawm no los xa tuaj los yeej xa tuaj yeej tsis ua nyuaj dab tsi thiab no. Ces nyob rau ib hnub ces cov kwv tij lawv kuj xa nyob li tus ntxhais tuaj thiab niam pog txiv yawg los tuaj, cov kwv tij los tuaj na. Ces tuaj txog lawv kuj tau tuaj tham tias nyob li lawv thov xa lawv tus neeg rov qab tuaj rau niam rau txiv, tej zaum lawv yuav tsis tau lawm. Mas hais txog qhov kev ua noj ua haus, kev tham lus, kev nquag xwb ces yeej tsis tib yeej tsis muaj dab tsi cov nyom ntag, tab sis nyob li niam pog los kuj tsis tshua nyiam txog tus nyab pes tsawg, nyob li tus tub los kuj tsis tshua nyiam tus nyab pes tsawg thiab. Ces qhov no ces tuaj yeem rov xa tus nyab no tuaj rau neb ua niam ua txiv ntag. Ces lub sij hawm ntawd los cov kwv tij yeej tsis tham nyuaj dab tsi na, tsuas hais tias, o, me nyuam yog tias tuaj yeem tsis sib yuav, tsis tuaj yeem nyob ua ke lawm no los tsis ua cas, xa los muaj niam muaj txiv rov xa tuaj rau niam rau txiv xwb ces tsum. Ces nyob li nug tus ntxhais los tus ntxhais yeej hais tias lawv tsis txaus siab yuav kuv lawm, ces lawv xa kuv rov tuaj los yeej tsis ua cas no. Ces nyob li lawv kuj xa tus ntxhais yog 40 lab na, xa tus ntxhais rov tuaj 40 lab. Ces thaum tuaj ces yeej ua ntawv sib nrauj nias tes nrauj ces yeej tham sau ntawv muaj meej hais tias sib nrauj hnub no mus yog kaj ntug tag kis mus, yog hais tias tus ntxhais rov thab tus vauv ces thwm tias tus ntxhais yog tus txhaum 100%. Ho nyob li tus vauv ho rov tuaj thab tus ntxhais ces nyob li teeb meem ib puas tsav yam txawm hlob txawm yau los pov tag nrho rau tus vauv, nyob li tus ntxhais los ib yam nkaus no. Ces yeej ua ntaub ua ntawv li ntawd tag ces yeej lais xais tas na, cov kwv tij thiab cov kwv tij laus neeg uas tuaj sib tham hnub ntawd na, yeej sau npu npas thwv ces yeej lais xais tas li. Ces tom qab sib nrauj li ntawd los mus tau kiag li yog ib lub hlis ntau ntawd xwb ntag na. Ces nyob li tus vauv mas pheej txawm niaj hnub hu xov tooj tuaj nrog tus ntxhais tham ces tus ntxhais tsis kam tham li tab sis pheej hu tas li ces tus niam tsev los kuj txawm hais rau tus ntxhais tias muab nws nplov kiag pov tseg mus, es pheej cia nws hu lub les tuaj dab tsi li koj, taug pob ntseg na, kav tsij muab nplov mus. Ces tus ntxhais thiaj li muab tus vauv ntawd nplov, ces tus vauv hu tsis tau lawm no na. Ces dhau ntawd los mus tau li ib as thiv ntxiv xwb lauj. Ces thaum yuav tsaus ntuj lub sij hawm li 2 moos los mus rau 3 moos ntawd, ces tus ntxhais na nws caij tsheb cav mus txiav kav tsawb pog tom teb coj los tsuav yuav hau pub npua no na. Ces ua cas tsaus ntuj tsis pom tus ntxhais los. Ces tus niam tsev no mas hais rau nws tus tub tias kom lawv qab mus puag tim teb seb puas pom tus ntxhais, ua cas txiav kav tsawb tsis pom los, tsis yog tsheb puas los ua cas. Ces nyob li tus tub txawm pais no na, ces mus txog puag tim hav tsawb, ces pom lub tsheb cav nres ntawm kev, ces yeej tsis pom ib rab ris ib rab txuas, tsis pom lub kawm tias ntov kav tsawb qhov twg li. Nyob li tus tub kuj hu ob peb suab nrov nrov los kuj txawm tsis pom leej twg teb, tsis hnov leej twg teb li thiab. Ces tus tub kuj txawm rov qab los tsev ces txawm los tham no rau tus niam tsev no lawm. Ces lawv ntshai tseem muaj teeb meem dab tsi raug rau tus ntxhais lawm lauj, thiaj li thov thiab mus hais kiag peb tug kwv tij, sawv daws thiaj mus txog rau puag tim hav tsawb. Ces lawv twb tsaus ntuj ces muaj kab teeb nrhiav ces pom lub kawm poob rau nram qhov chaw ntov tsawb. Yeej pom hais tias tus ntxhais txiav tsob tsawb vau lawm ntag, tab sis lub kawm rau nrad thiab tsis pom tus ntxhais lawm. Ces lawv mam li nrhiav ib cheeb tsam ces pom hneev taw coj tus ntxhais raws kwj ha nqis hav lawm. Ces lawv nrhiav ib cheeb tsam twb yog 10 moos ib tag hmo ntawd nrhiav tsis pom, kuj rov los tsev. Ces tus niam tsev no lawv kuj los mus fiv ib lub yeem. Fiv lub yeem ces hais tias nrhiav kom tau mam pauj, ces hnub tom qab mus nrhiav tas los nrhiav tsis tau thiab. Thiaj li paub kiag tias ntshai tsam yog tus vauv rov qab tuaj muab tus ntxhais coj khiav, thiab thiaj li tso tus nrov tus kwv tij mus rau nram tus vauv niam thiab txiv cov kwv tij saib puas pom tus vauv. Mus txog nram nrad mus tham rau tus vauv niam thiab txiv, ces lawv hais tias tsis pom lawv tus tub lawm thiab tsis pom tau ib hmos thiab ib hnub no lawm. Ces ntawd thiaj ntseeg tau tias yog li no los no ces yuav tsum yog tus vauv rov tuaj muab tus ntxhais ntawd yuam khoo khiav lawm xwb ntag. Ces nyob li raws li mus saib xyab cuaj saib kaum saib los lawv yeej hais tias, neb tus ntxhais los sis tus vauv no mas mus deb lawm na. Ob tug yeej tseem muaj sia nyob tiam sis ob tug mus deb lawm. Ces txeem rau nej peb hnub nej coj mus nrhiav. Ces lawv twb mus nrhiav tau ob hnub ntxiv nrhiav tsis tau. Ces twb tau kiag yog hnub thib rau los yog tau ib as thiv ntawd kiag lawm no los mas, ces mam mus nrhiav. Ces mus nrhiav ces pom tus, mam li mus taug hneev taw ces mam pom mus taug caum tau tus vauv thiab tus ntxhais. Ces ob tug ua tau lub tsev pheeb suab, ces ob tug kuj tau zaum rau ntawm lub tsev pheeb suab tab tom muab cov xyoob ntawd, cov niag uas ntsuag xyoob no coj los ci rau ntawm ntug cub ob tug noj. Ces yeej paub hais tias tus vauv los nws yeej tsis npaj tau dab tsi, nws tsuas nqa rab riam thiab rab mos txua xwb. Ces yog li sawv daws twb mus nrhiav tau na, ces sawv daws ua zoo hais rau tias, peb tuaj nrhiav tau neb lawm. Koj kwv koj tij koj niam koj txiv nyob li tus vauv los peb yeej sib tham tag txaus siab, neb rov qab los sib yuav. Ces yog li no los no ces neb nrog peb rov qab mus tsev. Ces thaum cov kwv tij mus nrhiav tau kiag tus ntxhais ces tus ntxhais yeej khiav los khawm nkaus cov kwv tij ces quaj luag lawm xwb. Ces lawv ntxias thiab ntxias ntxias thiab ntxias ces thiaj li coj tau tus vauv thiab tus ntxhais rov los. Ces thaum coj los txog los no ces thiaj li mus raws cov kwv tij, tus vauv cov kwv tij kom tuaj sib tham. Ces thaum lawv pom lawv txoj kev txaus ces lawv tuaj txog lawv kuj tuaj rub rau lub rooj, yuav tau ob las npias. Ces lawv haus ib nyuag zeeg npias dhau ces yeej hais kiag tias peb tseem muaj lus sib tham ces hais txog dej cawv npias ces yeej yuav haus thiab tsis tham kom tias mam haus, ces peb tsuas haus no xwb peb tham. Ces nyob li cia uas cov Hmoob ntawd lawv pom lawv txoj kev txhaum lawv tuaj tham seb lawv yuav tham txij li cas na. Ces nyob li lawv kuj tias qhov no los lawv kuj tsis tau nug tias paus ntsis lus ne, nug ntawm tus tub thiab nug ntawm tus ntxhais, saib uas leej twg ho xub thab leej twg. Ces tus ntxhais tham na, tus ntxhais yeej hais tias, kuv mus ntov qas tsawb ces kuv yeej tsis paub li, nws xyov ua cas nws ho paub kuv ces nws los kuv qab tuaj ces nws cia li muab rab riam khoo kuv. Ces nws muab kuv mos ces muab wb sib mos sib yuam sib mos sib mos ces nws mos tsis tau kuv ces nws muab rab riam khoo kuv ces kom kuv cia li nrog nws khiav xwb. Yog kuv tsis nrog nws khiav ces nws muab kuv tua no. Ces li ntawd kuv los kuv kuj ntshai tuag thiab, kuv thiaj li tau nrog nws khiav mus ua ke. Ces thaum wb mus no ces nws yeej nrog kuv pw, muab kuv ua li wb yog txij yog nkawm li. Kuv txawm kuv tsis kam li muab rab riam khoo rawv yuam rawv kuv xwb, ces kuv thiaj li tau kam nrog nws pw li txij nkawm. Ces qhov no tsis yog tias kuv tiv toj nws los yog kuv phov phas rau nws, nws quab yuam khoo kuv khiav nrog nws xwb. Ces qhov no kuv tsis txaus siab thiab kom kuv rov yuav nws ces kuv tsis kam na. Ces nyob li thaum lawv tham kiag nug kiag tus tub los tus vauv ces lawv tus vauv kuj tias, qhov no kuv twb tsis txaus siab nrauj kuv poj niam, tsuas yog nej cov kwv tij thiab nej ua niam ua txiv nej kom kuv xa kuv thiaj xa xwb, ces kuv thiaj tau rov qab tuaj ua rau nws. Kuv kom nej tuaj thov nws rov qab rau kuv los nej tsis kam, ces kuv thiaj txiav txim siab ua li no rau kuv tus poj niam. Nej nrauj xwb kuv tsis tau nrauj. Ces cov kwv tij tias koj twb yog tus niam tes koj txawm tsis nrauj li cas? Ces tam sim no lawv pom lawv txoj kev txhaum lawv tig loo thov kho hais tias qhov no ces saib siab nej cov niam ua txiv ua kwv ua tij sawv daws los nyob li tus ntxhais thiab. Lawv tuaj yeem los kho tus ntxhais 5 lab nyiaj. 5 lab yog qhov hais tias coj tus ntxhais coj mus pw tau ib as thiv ua plees ua yi li txij nkawm na. Ho nyob li muab 3 lab ntawd coj los kho tus ntxhais, hu plig rau tus ntxhais tias muaj ib khub qaib ib lub qe hu plig rau tus ntxhais. Ces tag nrho yog 8 lab xwb na. Kev kho tus ntxhais thiab kev hu plig tag nrho 8 lab. Ces nyob li tus niam tsev lawv tsis txaus siab, lawv hais tias tsis hais tsi, ntaub ntawv thaum ntawd npuv pas nthwv muaj thaum nej xa tus ntxhais tuaj, hais tias leej twg tham leej twg txawm raug hlob raug yau los npauj xeb tag nrho rau tus ntawd xwb. Ces peb tsuas npuv pas nthwv coj los mus tham. Ces yog li no lawm no ces thwm hais tias kho tus ntxhais yog 18 lab, qhov uas coj tus ntxhais mus pw hav zoov, es coj tus ntxhais mus ua li txij nkawm, mus pw ua ke li txij nkawm, 18 lab na. Ho nyob li 10 lab ntawd yog khaj hu plig thiab kho niam kho txiv kho kwv kho tij thiab hu plig rau tus ntxhais. Ua li lawv puas txaus siab? Ces yog li no lauj, lawv ho tsis txaus siab thiab. Yog lawv tias yog tus niam tsev lawv ntshaw nyiaj, lawv nyiaj hoob nyiaj ntau dhau lawm thiab na yog. Ces yog li no thiaj tias nej ho tias nej tshuav cov kwv tij laus neeg cov coj plaub tsaws ntug ho tsis tau tuaj, ces tso rau nej xav na. Yog nej ho tias ua 90 txwj li no nej kho tsis tau lawm, ces nej txhob tu siab, peb txaus tham rau qhov twg los thov peb tham mus lawm no ces txawm poob ntau poob tsawg, rau kawg rau khi los qhov no nej txhob xav li cas rau peb. Ho peb tham xab tham nab li kwv tij, peb yog ib tsob Hmoob, nej tsis nyiam no los thov peb tham ua nej txhob tu siab ces cia nej xav na. Ces nej mus rov qab mus sab laj nej cov kwv cov tij cov coj tshoob, cov coj plaub tsaws ntug seb ho pom li cas. Yog hais tias nej kho txwj li ntawd kho tau los peb kuj yuav kom plaub ntug tag plaub ntug tuag mus. Nej ho tias txwj li no nej ho kho tsis tau, yuav tsis tau no los tej zaum peb kuj yuav tham mus thiab. Yog tias thaum tham lawm peb ho yog tus swb ncauj swb lus, peb yuav kho nej los peb ho mam li kho. Ho thaum tham mus thaum nej ho poob ntau tshaj qhov no raug kawg raug khi los nej txhob tu siab rau peb thiab no na yog. Ces lawv kuj txawm muab qhov teeb meem no ncua tseg es cia lawv rau mus sab laj lawv cov kwv tij cov uas coj plaub tsaws ntug seb uas lawv ho pom li cas no na yog. Ces tus niam tsev no thiaj kom kuv muab qhov teeb meem tham, ces kuv muab tham coj los tso tseg no xwb ib tsoom kwv tij Hmoob cov mloog sawv daws. Es kuv muab tham mus tom ntej tom qab tham rov qab rov qab li cas sawv daws zam lub txim pub rau kuv yog tus tham thiab. Es zoo siab ua tsaug nej sawv daws tseem muab lub sij hawm muaj nuj nqis es los koom kuv thaum pib los txog rau lub sij hawm thaum kawg lawm thiab. Es li cas los tsuas thov thiab foom kom nej sawv daws tsuas tau txais thiab ntsib kev noj qab nyob zoo txuas ntxiv rau yav tom ntej xwb. Es kuv los ntsib li no, peb mam li ho rov sib ntsib nyob rau lwm qhov teeb meem uas kuv yuav muab tham txuas ntxiv tom ntej no thiab. Ua ntej no sawv daws nyob zoo, peb mam li rov sib ntsib dua.